Tō te ao māʻohi tā tātou e fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Pauroa tātou i Raʻiātea nā mua roa, hepohepo te manaʻo o te hōʻē ʻutuāfare, inaha hoʻi, ʻaita te tino o te taureʻareʻa tei haere e taeʻa inanahi nei, tei piri atu i te ava nō Toʻamaro i Tūmaraʻa i ʻitehia mai, nā tōna taeaʻe i faʻaara i te ʻāua mūtoʻi farāni. E ture tiaʻi maorohia e ʻo tei haere mai e tātaʻi i te ture Maurel, ʻua mana te ʻōpuaraʻa ture nō te faʻaʻōhie i te ʻaufauʻraʻa i te feiā maʻi ʻātōmī, e nō te tūramaraʻa i teie tumu parau. Fārerei mai tātou i tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa, iā Jeanne Tinorua, i roto i tā tātou veʻa. Te tahi atoʻa parau nō te ananahi o te taiete Air Moana, muri aʻe te faʻaotiraʻa a te tiripuna a te hau, ʻua haʻapāpū te peretiteni o te taiete Lionel Guérin, eʻita te taiete e topa tari, tē tāmau noa ra i te ʻohipa. E iritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, teie parau peʻapeʻa inanahi nei i Raʻiātea, hōʻē taureʻareʻa 30 tiʻahapa matahiti, tei taeʻa nā niʻa i tōna vaʻa e tōna taeaʻe, piri atu i te ava nō Toʻamaro i te ʻoire nō Tūmaraʻa, nā tōna taeaʻe i faʻaara i te ʻāua mūtoʻi farāni inanahi nei. ʻUa tonohia atu te manu tautau faʻaora taʻata a te JRCC inanahi nei, ʻaita rā te mau māʻimiraʻa i manuia, ʻua tāpeʻahia te reira, ʻua haʻamata ʻāpī faʻahou i teie poʻipoʻi nei, ʻaita iho ā teie taʻata i ʻitehia mai. Teie mai rā te pūʻohuraʻa, Jessica Doucet i Raʻiātea. Hora 2 i te ahiahi inanahi nei, ʻua haere e piti taeaʻe i te tautai ʻōpiʻa nā niʻa i te vaʻa. Tau minuti i muri mai, ʻua haʻamata hōʻē o rāua i te haʻapeʻapeʻa, inaha ʻaita ʻoia e ʻite ra i tōna taeaʻe, hora 3 ʻua piʻi i te tauturu. ʻOiʻoi roa te mau māʻimiraʻa i te faʻanahohia, maoti te pū JRCC, te faʻehau tūpohe auahi, te ʻāua mūtoʻi farāni, te manu tautau nā te reva, le Dauphin, e tae noa atu te huiraʻatira, ʻua tāhōʻē te taʻatoʻaraʻa nō te mau māʻimiraʻa. ʻAita e haʻamārirauraʻa, e vāhi ʻōpape teie, e mea fātata i te ava. Tuʻuhia mai nei mātou nā te mūtoʻi farāni i te hora 3 ra te ahiahi. Te taime paʻi ia mātou e haere mai e pāmi i nei i Vaiaʻau nei. E ʻaita roa atu te reira taʻata tautai i ʻitehia mai mātou ananahi ra. Hora 5 e te ʻāfa, ʻua faʻataimeihia te mau māʻimiraʻa nō te ʻōpū fētiʻi, ʻua tāmau noa ia tae roa atu i te toparaʻa mahana. Tāmata ʻua haere nā tua hiʻo e ʻaita ānei pae inu i rāpae. Nō te mea i te poʻipoʻi, ʻua haere vau i rāpae, mea ananahi atoʻa ra. Piʻihia mai hoʻi nā tōʻu hoa frère, haere hoʻi paʻi, haere atu ra pae ʻimi, ʻaita hoʻi, ʻua hora 8 i te pō i te fare. E ʻore, mea manaʻo, e fifi, haʻapaʻoraʻa ʻore roa terā, ā? Mea moʻe paʻi i roto i te miti. Mea ʻite ʻoe i te mea nāhea te tupuraʻa te fifi, ā, i te nehenehe parau atu. Hora 6 i teie poʻipoʻi, ʻua haʻamata faʻahou te mau māʻimiraʻa, hōʻē pupu tāpiri fenua, hōʻē pupu i tua, te toeʻa i te vāhi hohonu, nō te pūai o te ʻōpape, te reru o te miti i niʻa i te hohonuraʻa e 8 mētera, ʻaita i ʻōhie te ʻohipa. Mea huru ʻohipa rahi i tō te māʻimiraʻa nō te mea mea huru te miti. E ʻaita atoʻa i te hānauhia, ʻaita atoʻa paʻi tahi ia mea haerehia ʻōpape, e tei hea paʻi ʻōna i ʻitehia. ʻUa mau i raro, ʻo reira, ʻaita e pāpū ra. E aha tā ʻoutou e peʻapeʻa nei i teie mahana? Mea ʻaita ʻōna i ʻitehia atu ra. Mea e peʻapeʻahia ra paʻi i ʻitehia atu ra. Mea ʻaita rā e faʻaea ra te mau māʻimiraʻa. I teie ahiahi nei, ʻua ʻāmui atoʻa mai te feiā hopu ʻōpūpū a te ʻāua mūtoʻi farāni, e pau roa rātou i te fāito 45 mētera i te hohonu. I Vaiaʻau, ʻua huri te aro o te huiraʻatira i tai mai te tiʻaturi ē e ʻitehia mai teie papa. Tere roa tātou teie nei i Pari, ʻua haʻamana te mau mero ʻāpoʻoraʻa iriti ture i te ʻōpuaraʻa tuʻuhia e tō tātou tēpite a Mereana Red-Arbelot, nō te faʻaʻōhie i te ʻaufauʻraʻa i te feiā roʻohia i te maʻi, nā roto i te viʻiviʻi ʻātōmī, e nō te tuatāpapa i te tumu parau. Fārerei mai tātou i tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa iā Jeanne Tinorua, nō te tahi tūramaraʻa. Jeanne, ʻahani na, tātara mai na ʻoe, e aha te mea e faufaʻa e tano e tāpeʻa mai? Nā mua roa, ʻia ora na Vaitiare, ʻia ora na tō ʻoutou pāʻatoʻa e mātaʻitaʻi mai nei i teie taime nei. ʻOia hoʻi te ʻohipa mātāmua roa i te mea faufaʻa roa i tiʻa ʻia tāpeʻahia i roto i teie nei ʻōpuaraʻa ture, maoti rā te faʻaʻoreraʻa i te tāʻotiʻaraʻa, te faito viʻiviʻi ʻātōmī, 1 millisievert, ʻo tei pātoʻi-noa-hia na e te mau tāʻatiraʻa ʻaroraʻa i te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī i roto i tō tātou nei fenua. Te faʻaraveraʻa ture nō te millisievert, ʻo tei tāpaʻohia i roto i te ture mōrā i te matahiti 2018 ra, amohia i te toʻofa Lana Tetuanui, i au te tepute Mereana Red Arbelo, maoti tōna ʻiritiraʻa mai roto mai i teie nei ture mōrā, e rahi atu ā ia te mau puʻe parau o te feiā i roʻohia i te maʻi nā roto ia i teie nei mau tāmatamataraʻa ʻātōmī, ʻo tei fāriʻihia i te SIVEM, teie tōmite o te hiʻopoʻa nei i te mau aniraʻa mai roto mai i te feiā maʻi ʻātōmī. Nō reira, Vaitiare, tae mai ia i teie mahana, te tahi mau nūmera e tiʻa ʻia faʻahitihia, ʻoia hoʻi, 700 tiʻahapa te nūmera, te mau puʻe parau ia o tā te SIVEM i fāriʻi na mai te manaraʻa mai te ture mōrā i te matahiti 2010 ra, e 600 tiʻahapa rahiraʻa puʻe parau ʻo tei ʻore i manuia. E ʻua tohuhia e hau i te 10,000 rahiraʻa taʻata e ʻua ʻatihia i te viʻiviʻi ʻātōmī i roto i tō tātou nei fenua, e ʻo tē tīaʻihia ra i tā rātou mau puʻe parau, e Vaitiare. Teie nei, Jeanne, maoti teie ʻōpuaraʻa, nehenehe ānei e parau e haʻafaufaʻa-atoʻa-hia nei te mau tamariʻi, te huaʻai tamariʻi ʻo tei tāvini i tō rātou metua tei maʻihia. Pāpū roa te reira, e Vaitiare, maoti ia te faʻaʻoreraʻa atoʻa i te ʻīrava parauhia nā roto i te reo farāni, principe de présomption. Te auraʻa, noa atu e ʻua rave ʻoe i te ʻohipa ʻino, eʻita rā e nehenehe e haʻavā iā ʻoe. E parauhia i te reira, innocent jusqu'à preuve du contraire. E ʻīrava ia te reira ʻo tei ʻiritihia mai roto mai i te ture mōrā, e monohia e te tahi atu ʻīrava ʻo tē haʻapāpū e ʻua ʻite te hau farāni i te viʻiviʻi e te ʻino o tā te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī e faʻatupu i niʻa i te nūnaʻa māʻohi. Nō reira, maoti te reira, e tiʻa atoʻa ia i te mau tamariʻi te ani te tuhaʻa moni, e hiʻoraʻa, e Vaitiare. Mai te peu e ʻua faʻaruʻe ʻoe i tā ʻoe ʻohipa nō te rapaʻauraʻa i te tāvini i tō ʻoe metua ʻo tei maʻihia nā roto i te ʻātōmī, e tiʻa iā ʻoe i te ani atoʻa i te tahi faito tino moni, ʻo tā ʻoe i ʻere mai te peu i tāpeʻa noa mai ʻoe i tā ʻoe ʻohipa i terā ra tau. Te tahi atoʻa ʻohipa ʻāpī i roto i teie nei ʻōpuaraʻa ture, te parau ia nō te puʻe tau o te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī, e Vaitiare. Mai te mea rā i roto i te ture mōrā ʻo te feiā ia tei faʻaruru i te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī i faʻatupuhia mai te matahiti 1960 ra, haere roa i te matahiti 1998 ra, ʻo tei tāpeʻahia i roto i te ture mōrā, ʻāreʻa rā i roto i te ʻōpuaraʻa ture, ʻo te mau taʻata ia ʻo tei ora, e ʻo tei maʻihia nā roto i te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī, i tupu mai te matahiti 66 ra, tae atu i te matahiti 74 ra, ʻo tei tāpeʻahia te auraʻa i te tau ia o te mau haʻapaʻinaraʻa ʻātōmī i ravehia i roto i te ʻaore, e Vaitiare. E aha atu ra ia te parau nō te mau haʻamāuʻaraʻa amohia e tā tātou ʻāfata fare turuutaʻa, e nehenehe ānei e parau, e aha te tohuraʻa, e amo ānei te hau farāni tāna hōpoiʻa? Terā atoʻa te fā o teie nei ʻōpuaraʻa ture, i au te fare turuutaʻa, maoti tāna mau māʻimiraʻa, tei niʻa ia i te faito e 105.7 miria farāne te mau haʻamāuʻaraʻa i amohia e te fenua nō te rapaʻau i tō tātou ia nūnaʻa tei maʻihia i te ʻātōmī, te faʻaueraʻa a te ʻōpuaraʻa a Mereana Arbelo, ʻoia hoʻi ʻia haʻamohia i te tōmite tītorotororaʻa nō te haʻapāpū-roa-raʻa i teie tino moni e nāhea i te faʻahoʻi i te fare turuutaʻa, ʻo te hau farāni, te hau fenua, te mau tiʻamana e te fare turuutaʻa, ʻo tē tiʻa atu i roto i teie nei tōmite, Vaitiare. Teie mahana ʻua mana teie ʻōpuaraʻa ture mai roto mai te mau ʻiriti ture, e aha ia tō muri mai? Tē tuʻu ra ia i teie nei ʻōpuaraʻa ture, Vaitiare, i roto i te ʻāpoʻoraʻa hui toʻofa, nō teie taime, ʻaita e haʻapāpūraʻa e āfea teie nei rururaʻa e tupu ai. Te mea pāpū ra e tiʻa ʻia parauhia, e Vaitiare, nuʻuraʻa rahi nō teie, nō te feiā ʻo tei maʻihia nā roto i te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī, ʻia ʻite pāpū-roa-hia i tō rātou parau. Jeanne Tinorua, māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa nā ʻoe i niʻa i te parau nō teie ʻōpuaraʻa ture. Māuruuru maitaʻi. Haere mai tātou i te pae o te utaraʻa. Muri aʻe te faʻaotiraʻa a te tiripuna a te hau nō te taiete Natireva, ʻoia hoʻi Air Moana, ʻua pāhono mai te peretiteni o te taiete, Lionel Guérin, nō te haʻapāpū i te mau rave ʻohipa mua i teie faʻaotiraʻa teimaha mau. ʻUa piri te 900 mirioni tei anihia i te taiete faʻahoʻi, inaha hoʻi, e aha ra hoʻi te rāveʻa a teie peretiteni Lionel Guérin, ʻo vai mau nā ʻoia teie raʻatira, pāhonoraʻa Heimanu Manutahi e ʻo Esther Cuneo. Lionel Guérin, e taʻata teie tei mātau maitaʻihia nō tōna ʻaravihi, inaha rave rahi taiete o tāna i tiʻaʻau na i te ara, e i te fenua Farāni, i te ʻāvaʻe Tītema matahiti 2024, ʻua nōminohia ʻoia ei faʻatere nō te taiete manureva Air Moana. Par le passé, moi, j'ai géré des créations de compagnies, la low cost. ʻUa haʻamau vau teie taiete, ʻua faʻatere atoʻa mai au. Hau i te 100 taiete manureva o tāʻu i faʻatere nā te ara e i te fenua Farāni. Rave rahi atoʻa faʻaauraʻa o tāʻu i rave na e vetahi atu mau taiete. Te tumu, e mea nāʻu teie tōroʻa. ʻEiaha noa nō te taiete, nō te fenua atoʻa rā. ʻUa haʻapāpū ʻo Lionel Guérin ē ʻaita ʻoia e faʻaruʻe i tōna pārahiraʻa faʻatere nō te taiete Air Moana i te roaraʻa nō teie matahiti 2026. ʻAita tāna mau ʻōpuaraʻa i taui, maoti rā te raveraʻa i te tahi mau faʻaauraʻa e vetahi atu mau taiete manureva nō te ara roa mai, te haʻamaitaʻiraʻa i te parau nō te tapihaʻaraʻa e te ʻiritiraʻa i te tahi atu ā mau rēni manureva, mai tei ʻitehia nei i Huahine e i Fakarava, e te reira nō te ʻume mai i te mau horopātete. Cette année, on densifie notre programme. I teie matahiti, e ʻiriti mātou i te tahi mau rēni ʻāpī. E haʻamata mai mātou i teie ʻāvaʻe nō Māti e hope atu ai teie matahiti. ʻUa maraʻa te faito o te horopātete, e hōroʻa noa atu vau e piti nūmera. Taeraʻa mai au i te hopeʻa matahiti 2024, ʻua maraʻa te faito i niʻa i te hōʻē taiʻo 40% nō te mau horopātete nō rāpae mai, e i te fenua nei. Les résidents de 40%. ʻIa au te faʻaotiraʻa a te hau fenua, e riro i teie mau mahana i muri nei, e nāna e mono ia Philippe Marie i niʻa i tōna tiʻaraʻa faʻatere nō te taiete manureva Air Tahiti Nui. Nō teie rā taime tāna fā, ʻoia te taiete Air Moana. Mai te peu ra e māʻiti te pae rahi o te mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa faʻatere, e nāna aʻe e pāina ia Air Tahiti Nui, e fāriʻi ʻoia. E te tahi parau poto nā tātou, ʻua topa mai te mau nūmera o te māʻitiraʻa a te mau pupu e tiʻa atu i roto i te tōmite e tiʻaʻau nei i te mau rave ʻohipa a te hau i roto i te mau ʻoire, ʻaita e maereraʻa, ʻua manuia mai te au pupu COSAC i mua ia Atiʻa i Mua, te au pupu FRAPP, e tae noa atu te au pupu CSTPFO. I roto i te hōʻē vauvauraʻa manaʻo i te tiripuna a te hau i Papeʻete, ʻua pūhara mai te peretiteni i te pūʻohuraʻa o te mau haʻavāraʻa i tupu i te matahiti maʻiri aʻe nei, hau i te 16% te maraʻaraʻa o te mau ʻohipa haʻavāraʻa i rotopū i te huiraʻatira i te mau piha ʻohipa a te hau fenua. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o Pascal de Villiers, peretiteni nō te tiripuna a te hau, uiuihia e Vaimiti Elo, hurihia mai tōna manaʻo e Heimanu Manutahi. Nō te matahiti 2025, ʻua ʻitehia te tahi maraʻaraʻa o te mau fifi fārereihia ra i te mau rave ʻohipa a te hau. ʻUa rauʻa roa i niʻa i te faito 77%, e teie mau fifi faʻaruruhia e rātou, fātata ia i te ʻāfaraʻa o te mau ʻohipa tā mātou e haʻapaʻo nei. Te mea faufaʻa e ʻo tā mātou e ui nei, nāhea te ture e pāruru nei e pāhono atoʻa ai i te mau uiraʻa a te mau rave ʻohipa. Terā te tahi o te tiʻaraʻa o tā te tiripuna a te hau e amo nei. ʻĀpī poritita i teie nei, tere roa tātou i te mataʻeinaʻa i Taiarapu Hitiʻa o te Rā, hau i te hōʻē ʻāvaʻe e toe nei hau ʻa tupu atu ai te māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa i te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire. I teie poʻipoʻi nei, ʻua tiʻa mai te tāvana tuhaʻa nō Afaʻahiti, ia Willy Cheng Sao, peretiteni atoʻa teie nō te taiete pereʻoʻo utaraʻa Tere Tahiti. ʻUa vauvau mai i tāna tāpura poritita nō te mau māʻitiraʻa, tē ʻōpua nei ʻoia e pāturu i te hau fenua nō te faʻahotu i te pae hitiʻa o te rā. Teie mai tōna manaʻo faʻaharuharuhia mai e Davidson Bennett. Tāpae mātou i te pāraeraʻa, ʻaita e tāʻu ʻahu ia mai nūnaʻa. Nō reira, ʻua parau i teie haereraʻa, e hoʻi mai hoʻi tātou roto i te reira nūnaʻa, hiʻo tā rātou mau fifi, e pāhono tā rātou mau aniraʻa. Niho tāʻu tiʻaraʻa parau e mau tiʻa taiete, e? Teʻoteʻo tō ia o te reira peʻau, nō terā parau e, ʻua taʻa ia au mea nāfea faʻatere, faʻanaho, mau faufaʻa, e hōʻē taiete, e te haere tō rāua, parau e maraʻa atoʻa e peʻau ʻoire. Terā reʻa rā i Punaʻauia aʻe ra, ʻua tītau ʻo Vetea Teraʻi Araʻipu i te mau pāpaʻi veʻa i teie poʻipoʻi nei nō te pūhara mai i tāna pupu, Hōʻē māʻa ʻānani, ʻo Pere Pauroa nā tātou te iʻoa ia o tāna pupu, ʻua riro ʻoia ei faʻatere haʻapiʻiraʻa, metua tāne atoʻa e maha tamariʻi, ʻo tei ora nei i Punaʻauia 20 matahiti i te maoro, tāna fā, tūraʻi i te parau o te pārururaʻa i te Arutai Mareva mā te faʻahotu ia Punaʻauia, tūraʻi atoʻa rā te uʻi ʻāpī i roto i te haʻapiʻiraʻa nā mua roa nō tā rātou mau ʻōpuaraʻa i muri mai i tāna hiʻoraʻa noa atu mea maitaʻi te oraraʻa i Punaʻauia, tē vai atoʻa ra te fifi, Vetea Araʻipu, tei uiuihia e Naya Bennett. I Punaʻauia atoʻa, tē ʻite ra vau te fifi, tē vai ra te veve i ʻō nei. I Pōrīnetia, e 60 i niʻa i te hānere o te huiraʻatira, e oraraʻa veve tō rātou, e terā te tumu vau ʻua faʻaō ai i roto i te poritita. E i teie mahana, tē ʻite nei au teie veve i roto i tō mātou ʻoire. Tē parau-noa-hia ra ē, e ʻoire moni roa ʻo Punaʻauia, ʻia tere anaʻe rā ʻoe i roto i te mau aroa, i reira ʻoe e ʻite ai. Terā, hope atoʻa i teie veʻa nā tātou, roto maʻa te miti tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, nānahi pō, nā Heimanumanu tei rauti mai tā tātou mau veʻa hopeʻa hepetoma, fārerei ā tātou ā pō monirē, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua nātirara a Tino TV.